Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim ta van duh. Bawipa zaangfahnak si. Bawipa nih a kan zaangfah i hi bantuk tein Bawipa nih a bia chim kho ṭhan dingin Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan. Bawipa zaangfahnak si. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha van chim ta van duh. A ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak hmu ve u law Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi te van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa nih a kan chimter i a rak ngai tawntu hna zong nih nan lungthin nan ruahnak tete nan rak langhter i thluachuahnak a kan pemi zong nan um. Thazaang a kan pemi tete zong nan um. Ka lawm tuk hringhran timi te zong kha van chim ta zong ka van duh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ve ko hna seh timi te kha van chim ta van duh. Nan zawtfahnak seh nan herh nan baunak ah Bawipa Jesuh nih keimah kai phuang lai a ti bantukin nan cung cio ah i phuang ko seh. Thiang Thlarau nan cung a phan selaw nan herh baunak vialte ah Thiang Thlarau nih cun bawm ko hna seh timi te hi van chim ta zong ka van duh. Bawipa ṭha tuk khuaruahhar tein i thla zong rak kan campiak ve u timi te zong kha van chim ta van duh. Hi online Bawipa bia ngai mi vialte hna zong a ngai te lai dingmi hna ca tiang zong hin thla kan cam ve. Biatak tein Bawipa sin ah hin thla kan cam. Mitthli he hnapduk he Bawipa sin hin thla kan cam ve i Bawipa nih hin kan thlacamnak le kan mitthli le kan hnap te hi vei-ah Bawipa nih hin a kan hmuhpiak ko i a kan theihpiak ko i cucaah cun nikhat khat cu khuaruahhar in Bawipa nih a kan zaangfahnak zong hi a kan hmuhter chin lengmang lai i cuticun Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna zong Bawipa a duh a dawm vialte hna zong hmunkhat te zong ah i ton caan zong i hmuh caan zong hi Bawipa nih a kan tuahpiak te ko lai timi te kha van chim ta tette hi van khan tak van duh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Bawipa cu a ṭha tuk i Bawipa sinah lungthin tak i thla cammi hna cu Bawipa nih cun let loin a kan um hrimhrim lai lo. Cucaah cun kan ca zongah hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna Bawipa a duh a dawm vialte hna zong thla fak piin i cam bawmh hna usih law Bawipa bia hi ralṭha tein kan chim nakhnga Bawipa nih khuaruahhar in chim ding le rel ding zong a kan pek i cuticun kan khua kan ram ram chung ram leng Lai miphun Chin miphun hna hi Bawipa duh ning ah a nungmi khual ram le Khrihfabu kan si nakhnga khuaruahhar in Bawipa sinah thla cam hna usih i bawm cio hna usih timi te kha van chim tak van duh. Nan ca hin fak pin thla kan cam ko. Bawipa a duhdawmi hna, Bawipa lam ai thimmi hna caan fak pin thla kan cam ko. A ruang cu hi Bawipa duhnak ai thimmi hna hi harnak phunphun nih a kan den cio ko lai ca hin biatak tein Bawipa sinah thla kan cam i cun Bawipa nih a kan chimter mi a bia hna hi a rak ngai te lai dingmi hna le a ngaimi hna nih hin Bawipa lam tein van na thim ve tikah hin hi an tonmi chungin Bawipa khuaruahhar Pathian a sinak an cung cio ah i phuang ding le khuaruahhar thiang thlarau ṭhawnnak an cungah a phak khawhnak ding te ah khan cucu fak pin thla kan cam ko timi te kha van chim tak van duh ṭhan. Atu zong Bawipa nih a kan zaangfah i a kan chuahtermi hi Bawipa nih hin a kan dawt tuk, a kan dawt tuk caah hin pakhat tlau lai hmanh hi a kan siang lo. Cucaah cun pakhat tlau lo hmanh tlau lai hi a kan siang bak lo i sual ngaihchihmi vialte hi i ngaihchih hna seh ti hi a kan duhtu hi kan Pa, kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a si caah hin cucaah cun Bawipa hin ngol lo tein kan sual kan palnak kan hngalh khawhnak dingah Bawipa sin i kirzia kan thiamnak ding caah hin biatak tein i Bawipa nih a kan auter timi te hi a van chim ta kha van duh. Cun i thawngpang pakhat ka theih ṭhan mi te um i ka ngaihchia taktak, ngaihchia taktak a si caah hin hi te hi hi online tein van chim ta ka van duh ṭhan. Kan hnu zarh kha Salen khuami hna. kan khuami hna an thihnak kong te ngaihchia taktak a simi te kha ka rak chim i tutan zarh zong hi ngaihchia taktak a simi thawng ka theih ṭhan tik hin tlawmpal te hi van chim ta lo in ka um kho ṭhan lo. Cucu Korea vanlawng a tlami kha Norway tarin nih Norway TV ah i a rak chim tik a si ahcun cucu Korea vanlawng ai citmi hi minung 181 an si ti si. Cucu zei kan ti lai, ei accident nih a ṭum hnu ah a ke va um lo ca khan sala cu a brik an tlaih khawh lo tikah khan cucu i an thi i 179 an thi tiah Norway tarin nih a kan chimh i cucu ngaihchia taktak si. Mah cun ngaihchia taktak a hung simi chung i kan van theih ṭhanmi cu minung pahnih hi an nung ee timi te hi kan van theih ṭhan. Cucu Bawipa nih huhphenh lo a si ahcun a si kho lomi thil si. Cucaah cun hi vanlawng, Korea vanlawng a tlami thihnak zeitluk fak dah kan ton timi hi nihin ah kan van hmuh ṭhan tikah hin hi kong hi ṭha tein kan van zoh ṭhan si ahcun Bawipa nih huhphenh lo han cun zeitluk in dah te kanmah tein kan i khamh khawh lo le te kan nun khawh lo zia, kanmah nih zeihmanh kan tuah khawh lo zia khi i van zoh ahcun a lang tuk, a lang tuk. Cucaah cun vanlawng hi a ke lei ah siselaw a mawngtu hna nih hin zei bantuk dah thil hi a can lai timi an thei kho lo. Zei bantuk a ke a chuah khawh lo ding zong kha an thei kho lo. A chuak kho lai ti zong an ruah lai i a chuak kho lai lo ti zong kha an ruah khawhmi zong si la lo. Cucaah cun Bawipa thaw in vanlawng zong hi a zuangmi kan si. Bawipa thawng in vanlawng zong hi ser khawhmi an si. Bawipa, Bawipa thawng ai cit khomi kan si i Bawipa thawng a ṭum khomi le a zuang khomi te lawng kan si. Cucaah cun Bawipa thawng lawnglawng in Bawipa nih huhphenhnak thawng lawng te khin a ṭhua liammi a nungmi lawng khi kan si ko. Cucaah cun Bawipa nih huhphenh lo a si ahcun, Bawipa nih kilven lo si ahcun, kanmah duh ning paoh i kan zuan, kan ṭhut, kan dir si ahcun harnak kan ton tikah khan, harnak kan va ton tikah khan zeidah a ra lai ti si ahcun ruah khawhnak, lungthin ruahnak vialte zong an ngui dih lai. Thil pakhat a rak chuah tikah ruah khawhnak thluak zong kha Bawipa nih a kan ven lo, Bawipa nih a kan stopter, a kan tlaihpiak si ahcun kan lungthin kan ruahnak zong kha zeihmanh hngal la lo. Cucaah cun zei bantuk dah kan tuah lai timi lungthin khi mikhi harnak chung kan va um tikah khin chuahnak lam um ti lo. Cucaah cun Bawipa nih huhphenh lo si ahcun zeihmanh an tuah kho lo, zeihmanh tuah khawh si lo, kan cawl kan caang kho lo, zei taktak hmanh hi kan tuah khawhmi um lo a chung hin. Vanlawng hmehnak ding zong hin an hmet kho la lo. Bawipa thawng lawnglawng in, Bawipa zaangfahnak thawng lawng a hmet kho i a tuah khomi, a kal kho, a zuang kho, a ṭum khomi an si. Cucaah cun Bawipa huhphenhnak thawng lawnglawng a si caah hin cucu Bawipa nih a huhphenh hna lo caah mah vialte minung cu an thi i asinain Bawipa nih a huhphenhmi cu nung seh ti a duhmi hna cu cu minung pahnih cu an nung bak ko cu, an nung bak ko cu. Cucu Bawipa tuah bakmi cu, Bawipa nih huhphenhmi a thimi minung tampi lak sungah a thimi chungah khan Bawipa nih nunter a duhmi cu a nunter bak ko, a nunter bak ko. Cucaah cun Bawipa huhphenhnak cu a mak tuk cu. Bawipa bia ngaih i Bawipa nawl ngaih si ahcun hi vanlawng a tlami chung i a nungmi hna zong khi research va tuah hna sehlaw zei bantuk minung fale dah an si timi zong khi a lang tuk lai. Cun Bawipa nih zeidah hi a khamh hna nak hi zeidah tuahter a duh hna lai timi zong kha cucu tampi a hmuhsak te hna lai i cu kanmah nih kan van hmuhmi hmanh ahcun Bawipa cu zei bantuk dirhmun thih le lohnak chung zong hin Bawipa a ṭihmi le Bawipa a duhmi hna khamh zia te a thiam bak cu ka 79 a thimi chungah minung pahnih khamh a thiam cu. Bawipa hi khuaruahhar cu bochan awk a tlak tukmi, hngatchan awk a tlak tukmi cucu a kan cawnpiakmi a kan hmuhter bak. Korea vanlawng a tlaknak hin khuaruahhar Pathian sinak a kan hmuhter ṭhan. Ruat hmanh u, ruat hmanh u. A mak tuk cu. Bible chung zong ah ummi tampi an thi lai sihmanh ṭih hlah nang cu zeihmanh nan tawng la lo timi te hna khi kan rel sawhsawh kan chim sawhsawh cu. Cucaah cun cu vialte hna cu tluk i a khamh a thiammi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang kan Pathian cu a bia ngai lo kan um peng ko hna lai timi pawl kha rak ruat ve hmanh u, rak ruat hmanh u. A mak tuk, a mak tuk. Tutan kan tonmi Korea vanlawng ah ngaihchia tuk a simi ah hin Bawipa nih tampi in a kan cawnpiak timi te hi rak thei ve u timi te kha van na chimh hna kha ka van duh. A mak tuk, a mak tuk. Cucaah cun Bawipa nawl hi ngai ko hna u si. Bawipa bia hi ngai ko hna u si. Hi tluk khamh a thiammi hi a bia ngai hna u si, a bia ngai hna u si. A bia ngai ko hna u si timi te tu kha zei kan ti lai i hngalh hna u si law. Cun tutan Bawipa nih a kan cawnpiakmi te hi tang cheu cacawn in kan van cawng hna lai i a si khawh chung rianrang deuh te zong kan van kal hna lai. Tlawmpal tlawmpal ṭha te tun Bible hi vei ah ka rel thiam ning tein ka van i zuam lai i ka rel hna lai i cu ka van relmi chung tete ahcun zei tete in dah kan hngalh khawh hna lai timi Bawipa nih a kan cawnpiak mi te kha tang cheu cachimh bantuk te khin cang tang cheu cacawn bantuk te khin kan van cawng hna lai timi te kha van chim tak van duh. Ṭha tein Baibal ka relmi te tu ah khan ngaihpiak zia rak ka thiam te law rel zia ka thiam lomi cung tete zong ah khan a cafang ka palhnak zong ah khan nan van theihthiam lai i asinatein kan theih khawhnak ning te kha Bawipa nih kan zaangfah lai i kan rak chim lai cucu kan hngalhthiamnak ning caah Lai miphun Chin miphun hna zei bantuk minung dah kan si, zei bantuk dah a dirmi kan si, kan ṭhut kan dir timi kan i hngalhthiam i Bawipa sin a kir thiammi kan si khawhnak ding ca te hin Bawipa nih a kan chimter lengmang ko i cucu rak ngai hna usih law. Johan thawngṭha a ngan 12 a hme 44 in 48 tiang kha makhate kha kan van chim lai i cu chung te cu tang cheu te chimh tein kan van i chim hna lai i kan van i ruah hna lai. Ngai dingin evangelist le pastor Bawipa rianṭuantu vialte hna pakhatnak van i sawm hna, cun Khrihfabu mipi ka rak in sawm hna. Ṭha tein kan hmuh ning, kan hngalh ning ti lo tein Bawipa bia te hi ṭha tein rak ka ngaihpiak dingin ka rak in sawm hna. Johan Thawngṭha ngan 12 a hme 44 in 48 tiang Jesuh nih aw thangpi in keimah a ka zummi paoh nih cun keimah lawng kha a ka zumh si loin keimah a ka thlahtu kha a zumh ve a si, a ti. Keimah a ka hmutu nih keimah a ka thlahtu zong kha a hmuh a si, tiah a ti. Hi vawlei cungah ceunak bantukin ka ratnak cu a ka zummi paoh kha khuamui chungah an um peng nakhnga lo caah a si, tiah a kan ti. Ka rel rih lai a dih tiang. Ka bia a thei nain a ngai lomi cu keimah nih cun bia ka ceih hna bia ka ceih lai lo. Vawlei hi a bia ceih awkah ka ra lo. Vawlei hi kei khamh awk tu ah ka ra. Keimah kha a ka hlaw i ka bia a cohlang duh lomi cu a bia a ceihtu ding a um ko. Ka chimmi ka bia hi ni hmanung bik ni ah cun a bia a ceihtu cu a si te lai, tiah Bawipa nih kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih a ti. Cucaah cun ka van relmi chung tete kha nan van theih i cu chung cu kan van lak tuah hna lai. Ṭha tein kha van ruat hna hmanh u law, biahalnak tete zong van um selaw, zeitindah a hung si hnga nihin ah van zoh hmanh u law, hika zawn te ah hin Lai miphun, Chin miphun hna ka van relmi chung khan van zoh law, Jesuh hi nan zum tak maw timi te hi si i Jesuh hi nan zum tak maw tiah biahalnak um selaw, Jesuh hi nan zum tak maw? Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, Jesuh hi kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang hi nan zum tak maw? Nan hmu tak maw? van ruat hmanh u. Nan hmu nan zum tak maw nan hmu tak maw timi biahalnak kha um selaw nan ti ve lai dingmi cu khi zei kan ti kan khi kan zumh kan hmuh tiah nan ti ko men lai kan ti ko men lai. Asinain zei bantuk minung dah kan si timi te kha kan langhter hna lai i cucu ṭha tein rak ka ngaihpiak thliahmah ding te khan zei kan ti lai lungthin ruahnak te kha Bawipa te kha van peu law kan hngalhthiamnak ding ca te khan te cu te cu ṭha te khan rak ngaihpiak law tim te kha van chim ta van nolh ta ka van duh. Jesuh nih hi vawlei cung ah ceunak bantuk in ka ratnak cu ti a ka zummi paoh kha ti khuamui chungah an um pengnak hnga lo caah a si tiah a kan ti. Cucu a kan timi cu ṭha tein van ruat hmanh law Lai miphun ramchung ramleng a ummi te a ummi hna Khrihfabu evangelist pastor Bawipa rianṭuantu hna hruaitu hna van ruat hmanh u. Rianṭuantu hna khuamui chungah kan um peng ko ṭung ruat hmanh u. Khuamui chung bak ah kan um peng hi. Hihi nan hmu kho maw? Nan thei kho maw? Ruat hmanh u mu. Bawipa Jesuh nih timi cu hi vawlei cung i ceunak bantuk i ka ratnak cu ti a ka zummi paoh kha ti khuamui chungah an um pengnak hnga lo caah a si tiah kan ti bak. A si ahcun Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng ummi Khrihfabu hna zoh hmanh u. Muihnak chungah kan um peng ko ṭung. Ruat hmanh u. Thiang Thlarau lamhruainak le cawnpiaknak kan zulh ṭung lo. Tuah hmanh u, kan zulh ṭung lo. Nanmah duhmi lam pei nan zulh ko cu. Tuah hmanh u. Mehna Lai miphun Chin miphun hna kan van hngalhthiamnak ding ahcun Jesuh hi kan zumh, kan hmuh ve ko tiah nan ti ko lai na tein nihin ah muihnak chungah kan um timi hi a theih in nan thei kho lo, nan thei kho lo. Cucaah cun muihnak chung a ummi kan si, chuah kan herh timi hi nan theih lo caan Bawipa nih chan a ka chimter. Zong hmanh u muihnak chung a ummi hna nih cun Thiang Thlarau lamhruainak le cawnpiaknak kha an zul bak lo cu. Cucu nan zul ve lo cu. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih hin Khrihfabu nih hin nan zul ve lo cu. Ni khi Bawipa nih a kan chimter peng. Nan zulh bak lomi kha nihin ah cun a kan chimter peng nihin ni tiang. Cucaah cun zohhmanh u, Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak kha nan zul bak lo cu, nanmah duhmi pei nan tuah ko cu, nan zulh ko cu ti. Zohhmanh u maw, kha ṭha tein ruat hmanh u, Khrihfabu hna a kan hruaitu pastor, Khrihfabu hna hruaitu hna ruat hmanh u. Nanmah duhmi nan tuah kha cu nanmah duhmi nan tuah selaw mei nanmah nih nan duhmi a ṭha nan timi nan duhmi kha nan tuah selaw mei nan tuah le nan i thawh i nan duhmi nan khuakhanmi cu cawnpiaktu kha nan lak hna i cu cawnpiaktu kha Pathian bia a chimtu kha nan lak ko nain cu Pathian bia an chimmi kha nan zul hlei lo. Asinain nanmah duhmi kha nan tuah i nan zulh ko cu. Cucu nihin ah muihnak chungah nan um i cu muihnak chungah nan um tikah cun zohhmanh u, muihnak chung i kan um ti hmanh nan thei lo cu, chuah kan hau ti hmanh nan theih lo caah he chet Bawipa nih a kan auter. Maw Khrihfabu kan ti, maw pastor hruaitu hna, Khrihfabu minung hna tiah kan au. Cucaah chuah nan hau cu. Cucaah cun dawhaw nanmah duhmi paoh kha nan tuah ko lai i ti cu Timote cakuat pahnihnak a ngan pali chungah khan va zoh hmanh u. Anmah duhmi kha an tuah lai, an zulh ko lai i cawnpiaktu kha an lak hna lai ti cu. Cucaah cun dawhaw evangelist hna zong nih kan ti lengmang cu. Evangelist hna zong nih hi thil hi an pemh ti lo i anmah duhning hoih bak in an cawnpiak ko hna cu. Anmah duhmi an tuah lai ti cu mu. Cu cun evangelist mit au an um a si ahcun anmah duhmi an tuah lai i cawnpiaktu a kan auh lai timi kha an hngalhthiam si ahcun Bawipa sinin an hngalhthiam si ahcun cu anmah duh i an tuahmi kha an hrawhpiak hna bak ning cu. Cucu pei evangelist nih hin an theithiam ti lo. Anmah bantuk an cang ve cu. Anmah sining an hrawm, an hrawm. Cucaah Bawipa duh ning in an kal lo e tiah evangelist hna zong biatak tein kan chimnak kha cucu si cu. Khrihfabu hi muihnak chungah a ummi si cu. Bawipa Thiang Thlarau lamhruainak le cawnpiaknak a zulmi si loin anmah duhmi kha an tuah. Anmah duhmi an zulh. Cucaah cun an tuah duhmi an zulh i cawnpiaktu cu pungte nih in khi an an duh caan te kan tuah lai tiah an timi te kha mah khan tuah peng ko. Kut thlir le a tam deuh duhnak kha an va tuah an va lak hna i an chimh hna i cu an chimhmi hna hmanh kha an ngai hlei lo cu an ngai hlei lo i an tuah duhmi te khan tuah ṭhiamṭhiam ko. Cucu evangelist an pep khawh lomi kan theih ko an ti zongah anmah he an ṭawmnak Satan ṭhawnnak power nih a tlaih ve hna tiah kan chim lengmang nak kha makha hong si timi te kha zei kan ti lai van theithiam hna usih cucu i Lai miphun Chin miphun hna nih hin Bawipa Jesuh bia hi zei kan ti lai kan ngeih taktak ṭung lo kan zumh kan ti ko lai sihmanhsehlaw zei kan ti lai kan zumh kan hmuh kan ti ko lai nak khan i kan rak zumh lonak tete zong kha kan rak cohlan lonak te zong kha hong um i cucun kan van fiang kho deuh rih lai lo caah khan i kan van peh rih lai. Nihin ah ṭha tein Lai miphun, Chin miphun hna ruat hmanh hna usih. I Pathian nih nangmah le keimah hi a kan dawt tuk ruangah a fapa ngeihchun te a kan pek. Kan khamhtu le te kan khamhtu le kan bawi le kan siangpahrang si dingah a kan pek bak, a kan khamh bak, a kan khamh bak. Vawlei ah khamh bak, vawlei ah kan khamh bak. Cucu a kan khamh, a kan tuahpiak dih i asinain ruat hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna zei bantuk minung dah kan si timi hi nan van hngalh i nan van i thlen ve ṭhannak ding ca te khan Bawipa nih a kan chimtermi si hi Bible hmang te hin tam nawn in kan van chim lai i cu pin lei i a herhmi si cun Bawipa nih a kan chimter ṭhan si le kan van chim hna lai ṭha tein ruat hmanh u. Bawipa nih hin a kan dawt tuk cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a kan pek bak. Zong Christmas lai tuzan hrimhrim ah kan Bawipa kan khamhtu a chuak kan timi pa hi Pathian nih a kan dawt tuk ruang ah dawhaw a fapa ngeihchun te a kan pek cu. Khamhtu ah vawlei khamhtu ah kan pek bak cu mu. Khamhtu bak kan pek a kan khamh bak a kan khamh bak. Cucu a kan khamhnak cu kan bawi le kan siangpahrang si dingah ti kan bawi le kan siangpahrang si dingah a nawl ngai dingah a bia ngai dingah a kan khamh bakmi kan si. Cucaah cun kha zei bantuk minung dah kan si timi kha rak i hmu ve u law kha ka van chim ṭhan lai. A kan khamh bak, a kan pek bak. Lungthin dihlak in a cohlang i a zummi le a bia a ngaimi hna kha ti Pathian fa sinak a kan pek. Kha ruat hmanh u mu. Hika zawn te hin zei ruang dah Pathian nih a kan dawt tuk i kanmah khamhtu ah vawlei khamhtu ah hin a rak thlah a fapa ngeihchun te. Te kan bawi si dingah kan siangpahrang si dingah a bia ngai dingah cucu a kan thlahpiakmi te a kan thlahpiakmi a si i cucu a kan tuahpiak bak a kan tuahpiak nain hi ka zawn te hin kan zumh kan ti cio lai. Hi zawn te hi a mak tuk cu kan zumh, Jesuh cu kan zumh, Jesuh cu kan hmuh tiah kan ti cio ko lai na te khan zoh hmanh mu. Ha zei bantuk dah kan si kan van in hngalh khawhnak dingah lungthin dihlak in ka rel ṭhan lai ka nolh ṭhan lai. Pathian fa sinak a comi hna zoh hmanh u, ruat hmanh u mu. Lai miphun Chin miphun hi kan kal ning hi a hmaan lo cu, kan pemh ning kha a hmaan rih lo, a tling rih lomi kan kal ca hin nihin ah hin Thiang Thlarau nih lam a kan hruai khawh lonak le a kan cawnpiak khawh lonak si ca hin cucu ṭha tein rak ruat ve hmanh u. E, nan hmuh thiam lo si ahcun nan duh lo kho men, asinain a hmu thiammi cu nan um thiam ko lai i cucu nan fian tuk la cu. Lungthin dihlak in a cohlang i a zummi le te a bia a ngaimi hna kha Pathian fa sinak a pek bak hna. Cucu nan van cohlang kho maw? Tuak hmanh u. Sinain hika hin cun kannih Lai miphun Chin miphun hna nih kan i cawnpiak ning hi a tlam a tling lo. Kan fonh khawh deuh lo caah khan te kan i cawnpiakmi kha van fonh khawhmi te kha van um selaw a mak tuk hnga. Zoh hmanh u, Pathian fa sinak ah zumhnak le nawlngaihnak hi kan ṭhen awk a si lo timi te hi nihin ah cu kan ṭhen cu. Pathian fa sinak le zumhnak te Pathian fa sinak hi zumhnak lawng in kan siter cu ruah hmanh u mu. Hika zawn te hin Pathian fa sinak ah zumhnak le nawlngaihnak hi kan ṭhen awk a si lo. Kha rak ruat hmanh u, a tang ka van peh lai mu. Zumhnak lawng in fa sinak kan i siter i kan chim. Miding ah a kan cohlan kan ti. Te miding ah a kan cohlan kan ti kan chim. Cucu kan i cawnpiak. Pathian fa sinak hi zumhnak lawng in kan i siter i cun miding ah a kan cohlan ti in te kan i siter i kan chim. Cucaah cun hika zawn te hin ṭha tein ngai hmanh u, ruat hmanh u. Nawlngaihnak hi thluachuah hmuhnak le khuaawng pemhnak ah kan siter i kan chim. Tuah hmanh u mu, hika zawn te ṭha te a ruat hmanh hna hmanh si. Pathian fi Pathian fa sinak hi ṭha tein ruat law zumhnak te zumhnak le nawlngaihnak a bia ngaihnak hi a bia ngaihnak hi na ṭhen hrimhrim awk si lo. Hi na ṭhen cun hi na ṭhen ruang nihin ah kar kan hlan khawh lonak cu nihin ah hmailei kan pet khawh lonak hmailei kan hmuh khawh lonak Thiang Thlarau nih lam ah kan hruai khawh lonak Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak khawh lonak cu nihin ah hin mu ṭha tein ruat hmanh u. Zumhnak Pathian fa sinak hin te zumhnak a nawl ngaihnak a bia ngaihnak hi te kan ṭhen hrimhrim awk si lo cu. Hi na ṭhen si ahcun Pathian fa na si bak lo. Pathian fa na si bak la lo. Zei ruang ti si ahcun nan thei ding cu ṭha tein Bible zoh law Bawipa bia a ngai lomi cu Satan fa an si cu. Bawipa Jesuh zong nih nannih cu nan pa duhnak nan tuah tiah ti cu nannih cu nan pa cu Satan si khuachia pa kha si tiah ti hna cu. Cu nan theih cang caah cun Bawipa bia ngaih kha ai fonh chih zungzal. Bawipa nawl ngaih kha ai fonh chih zungzal. Pathian fa sinak ah hin a nawl ngaihnak le a bia ngaihnak hi na ṭhen hrimhrim la lo tinak. Na ṭhen ruang hin kal hmailei nan kal khawh lonak cu Thiang Thlarau nih lam a kan hruai khawh lonak, Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak khawh lonak cu. Cucaah cun Bawipa nawl ngaihnak le a bia ngaihnak hi ṭhen hrimhrim lo ding kha si. Zumhnak ti oh cohlannak le kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan Pathian hi Bawipa nih a kan dawt tuk i kan Pathian nih a kan dawt tuk a kan pek ti a kan pek tik hin a cohlang i a zummi le a bia ngaimi a nawl ngaimi hi hihi Pathian fa sinak a kan pek bak. Cucu na ṭhen si ahcun a ngah lomi cu kan ṭhen lengmang hi mu. Bia nawl ngeihnak tham cu thluachuah hmuhnak le khuaawng pepnak pei si ko cu nan ti cu mu. Hihi a si kho lomi cu Pathian fa sinak a bia ngaihnak hi na ṭhen hrimhrim la lo. Na ṭhen ahcun thluachuah zong hmuhnak si lo cu. Bawipa nih a kan cawnpiak kho la lo i kanmah tein zeihmanh kan tuah kho lo cu. Thiang Thlarau nih bawmh ding kan si ca hin Thiang Thlarau nih bawmh ding cu a bia ngaih lo ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian cu kan siangpahrang cu a bia kan ngaih lo si ahcun kan Bawi cu a bia kan ngaih lo si ahcun cucu a fiang tukmi cu a fa cu zeitindah na si khawh lai? Hi zawn te hin zumhnak si ko, kan cohlan kan zumh ko nan ti ko lai. Asinain a zum taktakmi, lungthin dihlak i a zummi nih cun, lungthin dihlak i a cohlang i a zummi nih cun Bawipa hi a bia ngaih cu, a bia ngaih cu. Bawipa hi a doh lo cu, Bawipa hi a pial tak lo cu. Baya an pial tawn ko nan ti la cu. Bawipa hi an pial tak si cu an i ngaihchih ṭhan ko lai, an i ngaihchih ṭhan ko lai. Cucaah nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna hi Bawipa lam nan tlau, Bawipa nan hlawt, Bawipa nawl nan ngai lo hi tiah kan chim lengmang ngaih nan duh ṭung lo. Pathian fa nan si lo caah aho fa dah nan si Bawipa Jesuh na ti lengmang cu. Cucaah cun na ṭhen hrimhrim la lo. Bawipa hi lungthin dihlak i a cohlangmi nih cun A bian ngaih co. An cohlan, an zum, a bian ngaih. Pathian fa sinak pek bak hna. Thiang Thlarau nih a bawmh hna. Thiang Thlarau nih lam a hruai hna cu. Lam a kan hruai cu, a kan hmuhsak, a kan cawnpiak. A duhmi le duh lomi a kan cawnpiak. Cucu a kan cawnpiak tikah nun kan cawn ve. Oh, cucu nun cawn timi Bawipa nih cawnpiakmi kan i harhmi, kan thiam lomi kha kan cawn. Cucu Bawipa nawl ngeih. Bawipa cohlan Pathian fa sinak i nunzia kan thiamnak ning ah kan Bawipa Jesuh bantukin nunzia kan thiamnak ning caah khan cucu nun cawn a haumi a kan cawnpiakmi si cu. Pathian pennak chungah luh i amah nih a kan cawnpiakmi Thiang Thlarau nih a kan hruainak a kan cawnpiakmi kha cawn ding kha cucu Bawipa nih a kan cawnpiakmi si cu. Nihin ah cun nawlngeih le thluachuah hmuhnak kha Pathian fa sinak kha kan then ciammam i nawl ngaih lo zong khan Pathian fa kan i siter cu tuah hmanh u. Nawl kan ngaih lo duh paoh khuasak zong khan Pathian fa kan i siter cu. Bawipa Jesuh nih zeiti ka bia ngai lomi cu an pa hi Satan si ti cu. Tuak u ca, ma cu zeitin na then ngam? Zeitin dah Lai miphun, Chin miphun hna kan cawnpiak ngam hna? A fak tuk lo maw? Nuh paoh khua sakter i Pathian fa siter. Bawipa Jesuh nih khuachia fa nan si, nan pa duhnak nan tuah ti fawn. Tuah hmanh u. Hi a fak tuk, ka lung a fak tuk. Lai miphun, Chin miphun hna cungah le Bawipa keimah sining le te kan khua le kan ram, ram chung ram leng kan sining ah hin Bawipa nih a ka cawnpiak te hin ka ngaihchia tuk ve cu. Mitthli le hnap duk he dakaw Bawipa sinah thla ka cam ve cu. Bawipa nih khuaruahhar a kan zaangfah lai i hi ka mitthli le ka hnap a tlami a caan ah cun ka dawt tawn. Ka hnap hi ti kun bun thla kan cam tikah hnap khi te lai lei ah nan hei theih dih ko mi ngakchiat lio i kan ṭah tikah khin kan mitthli a luang i kan hnap khi ai thlai thluahmah. Cu bantuk in Bawipa sinah nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kan sual kan palh ning Bawipa nih ka cawnpiak tikah hin Khrihfabu muihnak chung an um ning le siasal an biak ning hi a ka chimh tikah cun ka lung a fak tuk ve i Bawipa sinah thla ka camnak te Bawipa nih a ka hmuhpiak ve i cucu ka mitthli le kan hap hi a tla vi ai thlai thluahmah ko tin hi tin Bawipa ka chimh ka donh pah in ka chimh ko. Bawipa na kan hmuhpiak lai khuaruahhar in na kan hmuhter ve lai tiah ka ti. Cucu Bawipa zaangfahnak cu ni khat khat cu a kan hmuhter lai i Bawipa nih a kan zaangfah lai i cucu nan hmuh thluahmah ve te ko lai timi te kha tette van khaan ta te kha ka van duh. Kha cucaah cu kan ṭhen awk hrimhrim si lo timi te kan theih ding. Nawlngeihnak hi thluachuah hmuhnak le khuaawng pemhnak ah kan siter i kan chim. Cucaah Thiang Thlarau nih lam a kan hruai khawh lonak le a kan cawnpiak khawh lonak an si. Ruat hmanh u mu, kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang kan timi nih hin dawh ka bia a thei nain a ngai lomi cu ti keimah kha a ka hlaw i ka bia a cohlang duh lomi cu a ti. A bia ceihtu ding a um ko a ti. Tuah hmanh u mu. A bia ceihtu a um ko ee tiah a ti. Kha ka van peh rih la. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi ti a bia kan thei ko nain kan ngaih duh ṭung lo. Kan hlawt ko ṭung. Tuah hmanh u. A bia kan thei lo ti hlah mu. Bawipa nih kan theih khawh lo caah hin kan theih khawhnak ding ah hin Bawipa nih he chet a ka chimter. Hi a ka chimtermi hi nan theih ko cu. Kan thei lo nan ti cun nan sing nalh kho la lo. Cucaah cun kan theihter hna cu theihter hna law tiah ti. Kan bia a thei ko nain a ngai lomi cu ti keimah kha a ka hlawi i ti ka bia a cohlang duh lomi cu ti a bia ceihtu ding a um ko a ti bak cu kha. Bawipa kan hlawt cu Bawipa nan hlawt a si ko cu. A bia nan ngaih duh lomi cu nan thei ko nain nan ngaih duh peng lomi cu nan hlawt tinak si cu. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih kan siangpahrang hi a bia kan ngaih kha kan thei ko nain kan ngai kan ngaih duh ṭung lo kan hlawt te kha a tang ka van peh rih la. Jesuh nih ka bia a thei nain a ngai lomi a ka hlaw i Ka bia a cohlang duh lomi cu ti a ka kha a ka hlaw i a ka hlaw i ka bia a cohlang duh lomi cu ti ka chimmi ka bia hi a ti ni hmanung bik ni ah cun a bia a ceihtu cu a si te lai ti bak a ti cu. Ṭih a nung tuk lo maw? Hihi ni hmanung bik ni ah cun a bia a ceihtu si te lai ti a bia kha mu atu ka van relmi kha a bia ceihtu bak si lai. Cucaah cun Bawipa bia hi kan theihter ko hna cu nan theih ko cu. Nan ngaih duh peng lo a si ahcun cucu nan ngaih duh lo cu nan hlawt ti kha i hngal u law cu bantuk minung hna cu a bia ceihtu a um ko ee ni hmanung bik ni ah ti. Asinain kan thih hlan ah hin kan bia a kan ceih zungzal timi hi thei zungzal u, thei zungzal u. Cucaah cun kan nun lio ah hin bia a kan ceih lai i tedan zong a si lai cu te ruat ca. Kan nun lio hin tedan zong kan chia lai i cu kan thih kan lohnak tikah ni hmanung bik ni ah biaceih si ṭhan selaw zeidah na ton dingmi ti cu a bia ngai lomi cu a fiang tuk cu. Matthai thawngṭha a ngan 26 chung 25 chung 26 chung kha va zoh hmanh a fiang tuk, a fiang tuk. Cucu na covo cu a va si ve ding si ko cu. Cucaah cun dahawng nan theih lomi le nan sining nan zulh cuahmahmi nan kal cuahmahmi hi Bawipa nih theihter hna law kir hna seh i ngaichih hna seh ti hi an duh tuk hna cu. Pakhat tlau lai hmanh a kan siang lo cu. Nan van theih dingmi cu cucaah cun Bawipa bia ka thei lo ka pemh rih lo ti hlah u. Cucaah nan tuahmi a ṭha lomi hi nan theih ko hi. Cucaah cun pei Bawipa bia kan theihter hna te nan ngaih duh peng lo ahcun kan nun chung hrim ah biaceih kan si lai i tedan um lai, harnak phunphun kan tong hna lai. Nan theih dihmi si ko. Biaceih cu zeizah dah bia ceih i dan tet hna, thong an tlak hna timi nan theih dih. Tedan zong um. Cucaah cun ṭih a nung tuk ca khan biatak tein evangelist pastor hna zong kha kan sual kan sual kan palhnak kha mertak ding hrimhrim kha nan i timh hrimhrim awk si timi te kha van i chimh hna kha van duh ṭhan kha kha fiang tein nan theih dingmi cawnpiak ding nan cawnpiak hna lo tiah biatak tein kan chim kan aumi te zong kha nan van theih la. A ruang cu Khrihfabu nih an tuah duhmi kha an tuah i mah bantuk an tuah duhmi a hrawhpiak lo paoh kha kutthlir nih an auh peng hna la timi te khan nan theih awk si. Cu bantuk kutthlir ih an auh hna tik zong khan Bawipa nan duh tak, Bawipa nan ṭih tak si ahcun Bawipa an duh lonak anmah duhmi paoh an tuahmi kha hrawhpiak ding kha kan i timh ding cu. Cucu Bawipa nih an duhpiakmi hna evangelist, pastor hna cawnpiaktu, hruaitu hna cawnpiaktu tiah Bawipa nih a ka fial e tiah biachim holh ding a thiam lomi a ka thlah e tiah kan timi hna kha cucu nihin ah pemh nan pemh nan i zuam lo, nan duh lo, nan lung a khong ve kha. Cucaah cun lungkhon hi mi zeidah an si timi Samuel ah khan kan zoh ṭhan ta lai. Tlawmpal tein kan van kal ṭhan lai. Samuel ah kan zoh ṭhan lai. Bawipa nih hin pakhat tlau lai hmanh ah kan siang lo cu. Peter cakuat pahnihnak a ngan pathum a hme pakua khan nan rel tawnmi kha va zoh hmanh u. Pakhat tlau lai hmanh ah kan siang lo cu. Mi vialte sual ngaihchih in kir dih hna seh ti duh cu. Nung hna seh ti hi a kan duh tuk caah a lung a sau tuk na nan va puh lai. A lung sau tuk. A lung sau tuk. Kannih cu kan ṭhat ruangah kan kan nung khua sau harnak kan tong lo tiah nan ruah sual lai. Bawipa hi sual ngaihchih in kir hna seh ti a kan duh tuk cu tlau lai a kan sian lo cu ta hin khi zei kan ti lai a lung a sau tuk cu a cheu cu an ruah lo pi ah Bawipa nih lak ṭhiam ko hna. Cucaah cun Bawipa nih lak lomi hna hi zeitluk in dah ka caah a ṭhat a lung a sau i ngaichih seh thih lai a siang lo timi i hngal selaw kir seh ti a kan duh tuk cu. Cucu nan theih ding hrim. Samuel cakuat eh, Samuel pakhatnak a ngan 15 chungah khan zeidah kan hmuh ti si cun Saul nih Bawipa nawl a ngaih lo tikah khan Bawipa bia a ngaih lo tikah khan te tampi ka chim la lo mu kha kha ka herh si le kan rak peh ṭhan te lai i kha zawn te tlawmpal te van chim ka duhmi cu Samuel nih Saul a timi te kha Bawipa nawl ngaih lo tikah timi cu Bawipa nawl ngaih lo le ti a bia ngaih lo cu ti ralchan hman a si e tiah ti. Cucu van tuak hmanh u litin bantuk i ṭhat lo si ti ralchan si ti Bawipa nawl ngaih lo le a bia ngaih lo a fialmi tuah lo kha ralchan hman a si ti cu. Cun ralchan hman cu zei a ti? Litin bantuk in sual si e tiah ti bak. Cun a ti rihmi cu van ngai rih hmanh u mu. A bia ngaih lo a nawl ngaih lo cu zeidah si ti si cun lungkhon hi ṭhat lo a si a ti. Lungkhon hi ṭhat lo a si ve i ti. Lungkhon hi ṭhat lo a si ve i siang ti i siasal biak he aa tluk tiah ti cu sia siasal biak he an i tluk tiah ti cu siasal biak a si ve tinak cu siasal biak he sualnak ai tluk bakmi an si tiah ti cu kha tuah hmanh mu. Bawipa kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang kan Pathian bia ngaih lo le a nawl ngaih lo cu zeiti lungkhon a si ralchan hman si ti litin bantuk sual si ti lungkhon cu ṭhat lo kha zoh hmanh lungkhon cu lungkhon cu zeiti lungkhon hi ti ṭhat lo le siasal biak he an i tluk a ti cu. Cucaah cun lungkhon cu ṭhat lo a si ṭhat lo a si. Cu tikah cun siasal biak he an i tluk ti siasal an siasal biak tinak si. Bawipa nih siasal biak a duh lo tuk a duh lo tuk. Cucaah cun kha Lai miphun hna Bawipa nawl cu nan ngaih ve ṭung lo a bia cu nan ngaih ve ṭung lo ralchan hman le lungkhon cu a si ve lo maw? Ṭhat lo kha lungkhon cu ṭhat lo le te zoh hmanh u ṭhat lo le siasal biak cu a si ve lo maw timi te kha i kha ka van i theihter hna cu mu. Siasal hi nan biak peng ko lai maw ti hmanh kha van luat hmanh u law hika zawn te ah hin lungkhon ti cu Bawipa nih he chet a kan chimter ve ti Bawipa nih he chet a kan chimter ve le tuah hmanh u mu. Hihi ngaih nan duh lomi hi lungkhon si cu mu. Ṭhat lo a si ve cu mu. Mah cun zeiti rih siasal biak he na tluk ti cu kha tuah hmanh u. Bawipa bia hi nan he chat tiah kan chim ko hi mu kan chim ko hi mu. Ṭhat lo a si ti cu lungkhon hi ṭhat lo a si ti siasal biak si ti cu kha tuah hmanh u. Bawipa bia ngaih lo ruangah siasal siasal biak si a ti ṭhat lo si ti kha tuak hmanh u lungkhon hi a si ahcun Bawipa nih a kan timi cu nan duhmi hna hi ti Pathian nak nan duh deuhmi hna hi nan siasal cu a si tiah ti takin Lai miphun Chin miphun hi siasal hi zeitluk in dah tam Pathian nak in kan duh deuhmi cu ka chim cawk la lo i Bawipa nih a timi ka nawl a ngai lomi le ka bia ngai lomi cu mi lungkhong si ti mi ṭhalo an si ti siasal a biami an si ti tuak hmanh u. Bawipa nih siasal a biami cu an fih tuk a fih tuk tuak hmanh u. A fih tuk khuaruahhar in a fih a fih. Cucaah cun Bawipa nih hin a fih tuk a fih tuk. Cucaah cun hika zawn te hin zei kan ti lai thawngpang ka theihmi tete hi a um lengmang i ngaihchia tuk hi a si tawn. Cucaah cun hi hnu hmailei ahcun hi bantuk in kan nun awk hi a hung si hrim lo timi te hi ka van chim ta la. Hika zawn te hin Lai miphun Chin miphun hna hi Jesuh sinah hin ti ngaihthiamnak le hika zawn te ah kan hmuhmi hi biahalnak um selaw hika zawn te hin mu ka te ka van ot ta lai. Selaw Jesuh hi ti kan cohlan kan zumh kan ti ko lai. Asinain te a sinah thla kan cam kan ti ko lai, kan i pehtlai kan ti ko lai. Kha hika zawn te biahalnak um selaw cucu kan ti ko lai. Jesuh hi kan cohlan kan zumh a sinah thla kan cam kan i pehtlai kan ti ko lai. Asinain zoh hmanh u, kan lungthin tak in kan kan cohlan lo kan cohlang lo i kan zum lo timi hi fiang tuk in kan langhter ko. Hika zawn te hin ṭha tein ka ngaih piak hmanh u. Cun kanmah duhning in thla kan camnak le kanmah duhning paoh in kan i pehtlaihnak hi fiang tuk in kan langhter ko. Jesuh bia hi kan ngaih duh ṭung kan ngaih duh ṭung lo. Zei he dah ai lawh ti ahcun mi khi nupi le va te nupi le va ngaknu tlangval ngaih buin midang sinah duh paoh in umtak bantuk khi a si. hlawh kan hlam tak a si. Tuak hmanh u, nihin a Lai miphun, Chin miphun hna ruat hmanh u. Bawipa kan Bawipa Jesuh kan siangpahrang kan timi khi kan bawi le kan siangpahrang le kan Pathian ah kan i ser kan timi khi hlawh kan hlam tak bak, hlawh kan hlam tak bak, hlawh kan hlam tak bak. Cucaah cun a cheu cu zoh hmanh u, hika hin tim ngaknu tlangval ai neimi hna bun te duh paoh midang sin a um bantuk cu nupi va kan nei ko nain midang cungah duh paoh i ngaknu nih siseh, nu nih siseh, pa nih siseh kan umtak te kan umtak hna bantuk khi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang kan timi hi kan tuah ve ko cu hlawhhlang bak kan si. Cucaah hika zawn te hin kan hmuhmi cu cucaah hika zawn te ah ngaknu tlangval le nupi le va cu kan hmuh khawhmi cu zeidah si ti cun hika zawn te cucaah a cheu cu ti an i ngaithiam i daihnak le remnak an ser timi hi kan hmuh. Hi nan hmuh ciomi mu a cheu cu duh paoh i kan um tak tikah khan a cheu cu ngaihthiamnak le daihnak le remnak kan ser i kan ngaithiam i kan umpi ṭhan timi kha nan hmuh dihmi si. A cheu cu an i ngaithiam kho lo i remnak daihnak an ser kho lo i a cheu cu an i ṭhen thai. Cucaah cun an i ṭhen thai. A si ahcun ṭha tein ruat hmanh u mu. Kha Lai miphun hna kan Bawipa Jesuh sinah hin ti ngaihthiamnak le daihnak le remnak kan ser lo ahcun kan i ṭhen thai ko lai. Tuak hmanh u, kan i ṭhen thai ko lai. Kan i ṭhen thai ko lai ti kan ruahchanmi cu kan co kho lai lo. Nan i ruahchanmi kha i ruat ve ko hmanh u. Kan thih tik hin zeidah kan ton lai timi khin nan i ruahchanmi te khi hei ruat hmanh u. Cucu na co bal lai lo timi te hi theihter kan duh hna. Duh paoh in aw nupi le va nih ngaknu tlangval neih buin midang sin i kan um tak duh paoh kan um tak cu lungfak tukmi cu Bawipa nih a duh bak lomi a huat tukmi a fih tukmi a thin a hun tukmi cu. Cucaah cun Lai miphun Chin miphun hna hi chungah hin zeitluk in dah kan khual kan ram ram chung ram leng zeitluk in dah kan ton cang. Cucaah cun kan theih rih lomi kha kan theih rih lomi cu nihin ni thawk in Bawipa bia te ngai hna usih. Bawipa te ṭih hna usih. Bawipa te ṭih hna usih law hi bantuk in cun i uktak ning hi i tim ti hna hlah usih. Nihin a thawng ka theih ṭhanmi ka celh lo tukmi cu mi nupi a simi te hna kha kan umpi kan umpi hna i minung pakhat nih a bianabia a rak auh tikah khan a rak auh tikah khan a sin i phak hlan te hna khan minung sinah ti hawile sinah hei ti bantuk a phunphun sinah khan nupi le va bantuk in i ser ta i um i cu hnu i va ding le te nupi ding sinah kan va kal mi khi ngaihchia tuk si lo maw? Cu thawng cu ka theih tik hin hi hnu cu nihin ni thok hin Lai miphun nih Chin miphun nih hin hmang ti sawh hna la si tim te hi ca kan duh hna. Nihin ah zeitluk dah ngaihchia si kha kan ṭhit lai kan ti hnga. Norway ram ah ka um hnga kha kan ṭhit lai tiah ka auh hnga. Malaysia hna phan hnga. Malaysia hna pa dang sin ah va um lai i ka auh khawh hlan ka sin a phak hlan hin pa dang sin ah va um a va um lai i cu a va um hnu ahcun ka sin i a rak phak ṭhan tik hin zeitluk in dah kan pa hi a ngaihchiat lai. Zeitluk in dah kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi a ngaihchiat hnga? Kei nih ka thei la lo nain Bawipa Jesuh nih kan theih dih cu teh. Cucu zeitluk in dah te ngaihchia si. Na va ding, na nupi ding cu na zaang a fak hrimhrim lo maw? Na ruat kho ti lo cu. Cucaah cun hi nu hmailei ah cun hmang ti hrimhrim hlah usih. Kan theih lomi cu kan theih lomi si cang. Kan sual tu i ngaihchih hna usih. Kan sual tu i ngaihchih hna usih law Bawipa lei ah kir hna usih. Bawipa duh ning a nung hna usih. Lai miphun Chin miphun hna kan i ṭhit kan um tik kan i cah tik ah hin nu lai lei i kan cah hna tik ah hin i ralring ve u. Lai lei in nu hna zong nan rak rat tik ah hin mi sinah mi va sinah siseh tlangval sinah siseh a phunphun in duh paoh in nan ṭhu. Bawipa nan hmuh dih hna. Cucu nan ṭhu i cu nan ṭhut dih hnu i nan vale sinah kal ding nan thawh rih. Khikhi Bawipa mithmai zeitindah nan kha? Ngaih a chia tuk lo maw? Ka lung a fak tuk ma cu cu kong cu. Ka hna chung in ka phakter tiang hin ka ngaih chia tuk i cucaah cun Lai hi zei ruang dah ka chim duh ti si ahcun Lai miphun Chin miphun hna kan i ṭhit kan i auh tikah hin Bawipa ṭih hna usih Bawipa ṭih cang hna usih. Kan ṭhit dingmi nupi phak hlan ah midang he duh paoh rak um i cu hnu i phak cu ngaihchia tuk si, ngaihchia tuk si. Cucaah cun evangelist pastor hna zong thawngṭha chimtu hna zong duh paoh thawngṭha chim ti hlah usih. Bawipa ṭih hna usih. Bawipa nih a duh lomi hi cawnpiak hna usih. Bawipa lam an tlaunak hi kirpi hna usih timi te hi cah zong kan duh fawn hna evangelist hna zong. Cu si lo cun kan Reverend Doctor pawl zong i phuak ko, phuak ko. Hmaizarh le Bawipa nih kan zaangfah si ahcun Saul kong le Samuel kong te khan kan rak peh ṭhan te lai. Kan pastor hna kan na fimthiam hna nan theih khawhnak dingah nan hngalh khawhnak dingah nan i phuah khawhnak dingah Bawipa nih kan phuah ko i Bawipa cu ṭha tuk i i ngaihchih hna si tiah kan duh timi nan theih lo ca hin cucu kan rak peh ṭhan ti la. Bawipa nih a hna tlak si ahcun Bawipa nih kan zaangfah si cun cucu kan rak chim ṭhan te hna. Ngaihchia tuk mi si. Cucaah cun kan theih hlan in kan rak tuam vialte kha vei ah i ngaihchih hna usih. Bawipa sinah i ngaihchih hna usih law hi hnu hmailei tu ah hin cun hi YouTube online a rak theimi vialte hna a ngai tawntu hna a ngai ti lai ding hna zong rak i cawnpiak cio timi te hi cah kan duh hna. Nan fa nan nau nan nupi le nan va ding vialte hna zong rak i cawnpiak cio hna u. Lung a fak tuk mi cu Bawipa nih a fih tuk mi cu nihin ah nupi kan cah riangmang i duh paoh in kan sin phak hlan ah kan rak rat hnu tiang hna midang sin i duh paoh kan um khawh rih mi a kan hmu pat lo tiin kan um tak mi te hna hi zeitluk dah lungfah si, thluachuah hmuh lonak cu kan khual kan ram hi tin pei kan thut kan dir ruang lei thuan in Bawipa nih kan thuan cu. Bawipa nih hin maw tlawmpal te van kan cawi mu, a phunphun a van kan leh i te Lai miphun Chin phun cu cawisan awk tlak pakhat hmanh kan um lo. Cucaah cun Bawipa nih a kan ṭhumh, a kan ṭhumh i timi zong rak thei pau, rak pemh pau. Thluachuah hmu dingah kan i tlak lo tuk ning. Hruaitu pakhat kan chuak kan ti zeitluk dah kan ṭhat lomi khi. Pastor rian kan ṭuan ti zeitluk dah dawtnak kan neih lo, zaangfahnak kan neih lo. Mizo kan unau hna kongah pastor kong an ka chimhmi minung an thihnak kong an ngaihthiam lonak kong te hna cucu ka van hmuh tikah cun ka lungfah tuk. Lai miphun Chin miphun hna pastor evangel hruaitu hna dawtnak zaangfahnak hi ngei hna usih. Ngaihthiamnak zong hi ngei pah tuah hna usih, cawng pah tuah hna usih. Cucu ngaihchia tukmi ka theih ṭha. Cucaah cun i a bik in evangel pastor Bawipa rian ṭuantu vialte hna kan thi taktak ko lai. Bawipa nih hin a tuah taktak lai i Bawipa nih an lak taktak ko hna lai. An lak taktak ko. Bawipa nih hin ti ka tuah lai timi cu a tuah ko la cu hi atu nan tlaupi cuahmah hna cu mu an duhmi paoh nan tuahter hna i nan cawnpiak hlei hna lo cu mu. Cucaah cun an dan an tet hrimhrim ko hna lai. Bawipa nih evangel pastor dan an tet hrimhrim ko hna lai. Cucaah cun nan dawn kho la lo, dan an tet hna lai, te dan nan tel lai, te dan lo zong nan tel lai. Cucaah cu ṭih a nung tuk lo maw? Cucaah cun zok zok an Bawipa bia te ngai ko u. Bawipa sin tuah kir ko hna usih. Bawipa bia hi cawnpiak hna usih. Kan u kan nau hna cawnpiak hna usih. Nihin Khrihfabu ah i cawnpiak usih. Sual ngaihchih kir usih. Min Aung Hlan phunghram cu hrawh nan duh. Nihin ah siasal nan biaknak phunghram cu hrawh nan duh lo. Zeitluk dah misual nan si. Kan hnu zarh i zong kha rak ngai u. A ngai rih lomi hna zong rak ngai u. Rak ngai hna u, rak ngai hna u. Zeitluk in dah kan sual. Ralhrang misual, ralkap misual kan ti. Zeitluk in dah Laimi misual, Chin miphun misual kan si ti zong tampi Bawipa nih kan chimter. Cucu rak ngai lengmang ve tuah u. Rak ngai lengmang u law zeitluk misual dah kan si. Ralkap nak a let i sual deuhmi ralkap hi Bawipa mithmuh misual a ti hna lo cu. Zei ruangah kan ti si ahcun na theihthiam dingmi ahcun kannih cu amah nawl ngai dingah a kan thimmi a kan te a kan thim caah ka nawl ngai ding kan thim hna ti ca hin a nawl kan ngeih lo si ahcun Bawipa nih kan chimh thluahmah lai. Kan i phorhlawt caah kan ṭhumh thluahmah lai timi thei ca zum lo tu min awng hlan khi zumtu a ser ning cu Nebuchadnezzar pa bantuk khan Sadrak, Mesak, Abednego hna Pathian tiah a chim khawhnak ding khan cucu pei Bawipa nawl ngeihnak lei in kan khua le kan ram ṭhatnak ding zong kha kan zuan hnawh ding cu. Cu tiang cu nihin ah pemh i zuam hna ca. Nihin ah kan pemh rih lo si ahcun pemh i zuam hna si i ngaichih hna si tim te kha Lai miphun Chin miphun na kan cah hna. Bawipa nih hin a tuah taktak lai. Ngaihchia tuk si, ngaihchia tuk si. Cucaah cun Bawipa nih dan an tat taktak, a tuah taktak ko lai ca. Bawipa nih a tuah taktak ko lai ca hin i ngaichih ko hna si, evangelist pastor i ngaichih ko hna si, Khrihfabu i ngaichih ko hna si. Nan ngaihchih lo si Bawipa nih a tuah taktak lai i kan celh hrimhrim la lo, kan khua le kan ram, ram chung ram leng nan celh hrimhrim la lo timi te hi van chim ka duh. A tuah taktak ko lai, ka tuah taktak lai ti caah hin nan i ngaihchih duh lo si ahcun kan khua le kan ram zeitluk in dah ngaihchiatnak chuah chin lengmang lai, khuaruahhar in chuah chin lengmang, nan ruah khawh lo ne ai phua lai. Ralkap hi Bawipa nih a dinhter chuah cun ṭih nung tuk cu. Ralkap i din Bawipa nih ti selaw a dinhter hna cun thih le lohnak a tam chin la, ngaihchiatnak a chuak chin la timi zong hi kan theihter hna. Cucaah cun Bawipa lei tu ah kir ko hna si. Ralkap te hna i pei zei kan ti la kan sual ruangah timi te rak ka thei lo, ralkap nih rak in uk hna selaw cucun Bawipa mithmai te kawltu kha rak i tim selaw Bawipa nawl ngeihnak te tu in ram hi dai selaw ṭhangcho seh timi kha kan rak i tim awk hrimhrim a si. Cucu kan van pemh lo caah atu cu nan van pemh khawhnak ding hin Bawipa bia te hi ngai vek cang ko timi te hi Bawipa bia ca kan duh hna. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.